İskoçya, dünyanın kuzeyinde el değmemiş muhteşem bir cennet. Kızıl saçlı insanların cazibesi bir yana, sporla bilimdeki öncülüğüyle ve yemyeşil doğasıyla gönülleri fethedecek bir ülke. Burası öyle bir ülke ki, yerel hikayelerinin kahramanları efsanevi canavarlardan oluşuyor. Büyük dehalar bu topraklardan çıkmış ve içlerinde çılgın savaşçılarının ruhlarını taşıyorlar. Etekli erkeklerin, Harry Potter'ın ve pek çoğumuzun Cesur Yürek filmiyle tanıdığı William Wallace'ın yurdu. İnsanın böyle bir ülkenin varlığına inanası gelmiyor ama var. Burası İskoçya. Başkenti Edinburgh olan ve nüfusu sadece 5,5 milyon kişiyi kapsayan İskoçya'da kızıllık geni bir hayli yaygın olarak görülüyor. Öyle ki İskoçların en az %40'ının DNA'larında kızıl saç geni olduğu düşünülüyor. Bilim insanları bu durumun sebebini güneş ışığından yoksun olmalarına bağlıyor. Bu durumu eğlenceye dönüştüren İskoç insanları her yıl başkent Edinburgh'da Kızıllar Geçidi düzenliyorlar. Bunun yanı sıra İskoçya'nın dünyaya ne tür buluşlar kazandırdığını ve tanıdığınız pek çok ünlü ismin aslında bu topraklardan geldiğini duyduğunuzda eminim siz de şaşıracaksınız. Bugün bütün dünya antibiyotikler hakkında derin bir bilgi hazinesine sahiptir. Bunu İskoç bir bilim insanına borçluyuz. Modern tıbbın öncülerinden olan İskoçya doğumlu Alexander Fleming, penisilini bulmuş ve tıp dünyasında çığır açmıştır. Bu keşif sayesinde milyonlarca hayat kurtarılmış ve kendisi Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülmüştür. Ayrıca günümüzün modern dünyasında elimizden düşürmediğimiz, özellikle son 20 yılda muazzam bir gelişim gösteren telefonlar İskoç mucit Graham Bell tarafından icat edilmiştir. Daha bitmedi. Eğer polisiye dedektiflik tarzı dizi ve filmleri veya kitap okumayı seviyorsanız muhakkak Sherlock Holmes eserlerini duymuşsunuzdur. İşte tüm polisiye romanların esin kaynağı olan Sherlock Holmes, İskoç yazar Arthur Doyle'un muhteşem zihninin ve hayal gücünün bir ürünüdür. Çıkışından bugüne kadar yazarına milyonlarca dolar kazandıran ve sinema sektörünün unutulmazları arasına giren Harry Potter serisinin büyük bir bölümü de İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da yazılmıştır. Öte yandan çoğu kişinin başkent Edinburgh'la karıştırdığı ve İskoçya'nın en büyük şehri olan Glasgow, aynı zamanda futbol diplomasisinin de doğduğu yerdir. 1872'deki ilk resmi uluslararası futbol maçı burada İskoçya ile İngiltere arasında oynanmıştır. Bir annenin rahmindeki bebeğin görüntüsünü almak için kullanılan ultrason da ilk olarak İskoçya'da kullanılmaya başlanmıştır. İskoçya, Britanya'nın kuzeyinde yer alıyor ve tarihsel süreçte İngilizlerle ciddi sıkıntılar yaşadılar. Buna bağlı olarak dönemin önemli kahramanlarından birinin de William Wallace olduğunu söyleyebiliriz. Karısı İngilizler tarafından öldürülen ve İngiliz askerlerinin tacizlerine daha fazla boyun eğmeyen Wallace, İskoçya'da bir isyanın başlamasına vesile olmuştur. Topladığı İskoç savaşçılarla İngilizleri meydan savaşlarında pek çok kez mağlup eden Wallace, en sonunda İngilizlere esir düşmüş ve ağır şekilde cezalandırılmıştır. Öyle ki uzuvları ve başı gövdesinden koparılmış, ibretlik olması için de Britanya'nın pek çok farklı yerinde sergilenmiştir. Fakat başlatmış olduğu isyanla İskoçya Büyük Bağımsızlık Savaşı'nda özgürlüğünü kazandı ve modern İskoçya'nın temellerini attılar. İskoçya 15. yüzyıla kadar bağımsız olarak kaldı. Daha sonra ülke 1600'lü yılların başında Büyük Britanya topraklarına katıldı. Bundan dolayı taht yetkileri İskoçya Kralı tarafından İngiltere Kralı'na devredilmiştir. İskoçya ile birlikte Galler, Kuzey İrlanda ve İngiltere Britanya Krallığı'nı oluşturan ülkelerdir. 2014 yılında İskoç halkının %84'ünün katılım sağladığı bir referandum düzenlendi ve bu referandumda insanlara İskoçya'nın bağımsız bir ülke olarak devam etmesini mi yoksa Birleşik Krallığın bir parçası olarak kalmasını mı istedikleri soruldu. Tamamen bağımsızlık sorusuna halkın %55'i hayır cevabı verdi ve İskoçya Birleşik Krallığın parçası olarak kalmaya devam etti. Gelin birazcık da İskoçya halkının kültürel öğelerine değinelim. Kendi kültürümüzde hiç bağdaşmayan geleneksel bir kıyafetleri olan İskoçya'da bu kıyafete kilt deniyor. Belden diz hizasına kadar gelen tek parça ve etek şeklinde bir kıyafettir. İskoçya'daki klanların her biri farklı renkte ve desende kilt giyerler. Geçmişte Britanya'nın yaban arazilerinde avlanan avcılar, pantolonlarının çok çabuk kirlenmesi nedeniyle etek giymeye başlamışlar ve bu nesiller sonra İskoçya'ya özgü bir sembol haline gelmiştir. Bu kıyafetleri sadece özel günlerde giymeyi tercih ediyorlar. Ayrıca İskoçlar dünyaca ünlü dansçılardır. Bundan dolayı danslarını geleneksel kıyafetleriyle sergilemekten mutluluk duyuyorlar.
Festivallerde sayamayacağınız kadar çok dans çeşidi ve figürü görebilir, şaşkınlığa uğrayabilirsiniz. Öyle ki 10.000'in üzerinde dans çeşidinin bu ülkede adı geçmektedir. İskoçya ile anılan tek şey geleneksel kıyafetleriyle sınırlı değil. Kendileriyle bütünleşen ve tüyleri ürpertecek güzellikte bir ahengi olan, öyle ki tınısıyla insan ruhunun en dip noktalarına kadar hitap eden gayda çalgısı, bu milletin baş tacı olan unsurlarından birisidir. Bu müzik aletinin çıkış noktasının aslında Asya olduğu söyleniyor ancak zaman ile İskoçya tarafından geliştirilmiş ve özdeşleşmiştir. İskoçya'ya gitmiş olanlar bilirler ki, İskoçya'nın el değmemiş muhteşem bir doğası ve insanlar tarafından bozulmamış irili ufaklı pek çok adası vardır. Örneğin Asılı Taşlar ve Skara Brae gibi yerler, İskoçya'nın ortaçağ atmosferini sürdürmek için büyük bir titizlikle korunmaktadır. Bunun yanı sıra İskoçya'da yaklaşık 300 adet tarihi kale ve şato bulunmaktadır. Bu kalelerin büyüklükleri ve üzerinde yer aldığı topraklar da hesaba katılırsa, İskoçya'da her 160 kilometreye bir kale düşmektedir. Eğer İskoçya'ya gidecek olursanız, kendinizi 2021 yılında değil, 1000 yıl öncesinin Orta Çağ zamanlarında yaşıyormuş gibi hissedebilir, o ülkeden hiç geri dönmek istemeyebilirsiniz. İskoçya tam anlamıyla bir tarih cennetidir. Bir gezginseniz ve tarihe aşıksanız, orada göreceğiniz manzaralar tüylerinizin ürpermesine, hatta gözlerinizin dolmasına sebep olabilir. Zira İskoçya'nın her şehri, insanlık tarihinin farklı dönemlerini adeta yaşatıyor. Peki ya İskoç insanlar genel olarak nasıl bir karakterdedir? Çünkü eğer turistseniz ve başka bir ülkeyi ziyarette bulunacaksanız, gideceğiniz ülkenin insanları tarafından hoş karşılanmak isteyeceksinizdir. İskoç insanları yaşadıkları coğrafyanın güzelliğinden ve ekonomik olarak bir huzur içerisinde olmalarından da olsa gerek, genellikle eğlenceli ve mutlu insanlardır. Ancak onları ön plana çıkaran bir özellikleri daha var. Genellikle yüksek sesle konuşmayı tercih ediyorlar. Boş zamanlarında genellikle canlı müzik imkanı olan kafelerde şarkı söylüyorlar ve çok sevdikleri viskilerinden yudumluyorlar. İçki içmeyi seviyorsanız ve et yemek benim vazgeçilmezlerimden diyorsanız, İskoçya bu anlamda da size cennetvari, masalsı bir ülke gibi görünebilir. Örneğin koyun etine oldukça düşkünler. Dolayısıyla İskoçya'nın geleneksel yemeklerini sevebilmeniz için koyun etine yürekten bir bağlılık duymanız gerekiyor. Vejeteryanlar açısından tam bir kabus olarak nitelendirilebilecek olan haggis adlı yemek, bir koyunun kalbi, karaciğeri ve akciğeri kullanılarak yapılıyor ve sonrasında karışım halinde koyunun midesine konularak haşlanıyor. İskoçlar dini açıdan ise kendilerini Hristiyan olarak görüyor ve öyle tanımlıyorlar. Ancak yapılan anketlerde hiçbir dine mensup olmadığını söyleyenler de hiç azımsanmayacak kadar çok. Öyle ki bu ülkenin 1/3'ü kendilerini hiçbir dine yakın hissetmiyorlarmış. Ülkenin en popüler üniversitelerinden olan Edinburgh Üniversitesi ise yayınladığı makaleler ve iş dünyasına kazandırdıkları on binlerce başarılı insan nedeniyle dünyanın sayılı üniversiteleri arasında kendine yer bulmaktadır. Hatta adını duymuş olabileceğiniz klonlanmış ilk başarılı yaşam formu olan koyun Dolly, bu üniversitenin laboratuvarlarının bir çalışmasıdır. Bu deney, dünyadaki yaşamı anlamaya yönelik atılmış oldukça önemli bir adım olarak tarihe geçmiştir. Özetle İskoçya, tüm yönleriyle yaşamak isteyeceğiniz ender ülkelerden birisidir. Yine de soğuk iklimi sizi birazcık üşütebilir. Videoyu beğenmeyi ve Okan Suvari kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.